Itu' magsasa' ellew sangemin pe itu'. Na ine pagsensonganbin duk ellanun? Baya' maganda iye. Ga' ine du kew kapasagaranne. Ga' du kew patenna'ne si luma' matetto'ene. Makakole' ne iye. Magnapaka, maganda duwe. Ga'i du, bang niya' problemane pasal dende, ga'i mole' si matetto'ene. Makakole' ne iye magungsud dihanne. Makakole' ne iye magpakawin dihanne. Ga'i du mole' si matetto'ene. Ga'i du tapabelli bulakan kapanyapan me' matetto'enen. Pasal pagandane. Ka'u, iban luma'nu ne. Ubus, me' anakbin. Tapaiskul ne. Tapaadji' ne ne. Ubus ka'u. Ga'i du kew pa'usahane, pa-abroad ne. Na da'akun ne. Maganda namba. Bang takole'ne ne. Bang ine-ine kabaya'annu. Ga'i kew hinanganne problema. Bisan iye maganda namba. Bang ga'i du kata'uhannen magdende maganda. Ubus ka'u takaipat ne. Amban anaknu, ka'u, ga'i ne hinang ine. Pagsensonganin baya' maganda namba. Lella imban iyan. Imban kam to'. Kata'uhanbin maganda. Magdende, magbara-bara. Andabin pinasagaran, ga' bisan niya' luma'ne. Kata'uhanbin, baya' maganda duwe. Ubus pina'usaha hadja. Pagsinan. Ubus bang ga'i kam kapabo'ohan dambulan makuhug ne. Bang andanun, me' anaknun, ga'i ne kapasagarannu, makajari ne hinangnu. Maganda namba. Duma'in isab kata'uhannun magbara-bara baya' maganda namba. Ubus. Ga' pe bisan niya' patenna'an me' anak andanun. Ubus pasagarannu. Ubus pa'usahanu. Duma'in si siye. Suga' ka'u. Bang i' du pagsasa'anbi ellew sangemin. Atawa kan ga' niya' inisi bisan diyalem rice cookerin. Narane kew dahu' toto' maganda. Duk hadja ke ga'i ngasuwa' problema. Mura manamal magandahin. Mahunit piniyahin iye me' panyap dam kusinahin inellew sangemin. Pegge' bang ga' niya'. Iye ne guwa' pagdugal bukutin. Iye ne guwa' pagkoto-kotohin, iye ne guwa' pagsasa'in. Alenu iyan. Mangkin ke maganda namba. Bang sukat ne iye sinalungkuhapin.